Tel est l'amour. Un échange. Un partage. Telle est la vie, un souffle, un cri. Pour avoir goûté au même fruit que le sien et mis en péril notre peuple, je le condamne. Non ! Telle est la loi. La même pour tous. Combien de prétendants va-t-elle encore esquiver? Ta sœur me fait honte. Père, tu connais Anera. Laisse-lui un peu de temps. Vous ne l'avez pas trouvé? Mais qu'est-ce que tu racontes? C'est trop risqué. Peut-être qu'on devrait arrêter. Tout va bien se passer, Crimen. Je te le promets. Anera, je suis fatiguée de me cacher, de vivre dans la peur. Je ne vivrai pas sans toi. S'il le faut, demain, on part. Consciente. Et toi? Toi, comment oses-tu? Anera! Non! C'est ma faute! Laisse-la! Crimen! Tu n'oserais pas lui faire du mal. Ma fille, regarde comme ces fruits sont liés par l'harmonie. Père. Le partage de deux fruits identiques ne peut apporter que le chaos. C'est toi qui imposes qui nous avons le droit d'aimer. Combien sommes-nous à vivre dans la peur à cause de toi? Regarde ce que tu es devenu. Réveille-toi. Tu dois changer tout ça. Ton amourette avec elle est intolérable. Tu n'es pas au-dessus des lois, Anera. Oublie-la. Je ne l'abandonnerai pas. Nous méritons d'exister. Enfermez-la dans sa chambre. Si tu fais ça, tu vas la perdre. La perdre? Mais je la sauve d'elle-même. Pour avoir été tenté par le même fruit que le sien et mis en péril notre peuple, je la condamne. Telle est la loi. La même pour tous. Anera, c'est trop tard. La même pour tous, c'est ça ?